Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela programa entrevista live streaming liuhusi Tatoli IP. Ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba importánsia husi kuidadu ita-nia sérebru, hamutuk ho médiku espesialista neurolojia iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Doutór Elísio Agostinho de Araújo Soares. Loron di'ak, doutór. Loron di'ak mós. Obrigada tanba bele marka prezensa ona ho ita-boot nia tempu ne'ebé ke okupadu. Agradese tebes. Antes ita hahú ita-nia pergunta sira ne'ebé ke liga ho ita-nia tópiku ba loron ida ohin nian, públiku mós hakarak koñese ita, i pesoál ha'u mós hakarak koñese ita, doutór nia esperiénsia, i doutór nia background estudu, bele konta hela ba audiénsia hodi bele sira bele koñese di'ak liu ita. Oke, di'ak, uluk nanain, ha'u-nia boa tarde ba maluk haree-na'in sira hotu, Timor laran tomak, i agradese mós ba média Tatoli ne'ebé mak fó ona biban mai ha'u hodi halo entrevista eskluzivu ida-ne'e liuhusi live streaming, i ha'u agradese, i hato'o ha'u-nia introdusaun badak kona-ba ha'u-nia an, hanesan naran kompletu mak ohin temi, hanesan Doutór Elísio Agostinho de Araújo Soares, espesialista iha área neurolojia nian, espesialista ba kakutak saraf. Antes to'o ida-ne'e, hanesan timoroan, ha'u hosi munisípiu Covalima, suku Lactos, subdistritu Fohorem, depois ukun an, ha'u kontinua ha'u-nia estudu iha São Pedro, iha Comoro Dili, iha sekundáriu iha ne'ebá, remata ida-ne'e, depois ha'u kontinua iha universidade, iha Universidade UNTL ne'e, iha ne'e tinan rua ho balun, depois konkorre vaga bolsu nian ba iha Kuba iha 2005. 2005. Hanesan atu foti iha lisensiatura iha médiku jerál nian, ne'ebé mak to'o 2010, depois atu tama 2011, ami fila fali mai, hodi kontinua ami-nia estudu iha Timor ida-ne'e, iha kintu anu, sestu anu, depois ami hetan graduasaun iha médiku jerál ne'e iha 2012, iha Novembru, iha ne'ebá momentu ami barak tebetebes. Depois hotu ida-ne'e, iha 2013, kontinua hala'o prestasaun servisu iha munisípiu Covalima, iha ne'ebá hala'o knaar hanesan médiku jerál iha Hospital Referral Suai durante tinan haat. Depois iha 2017, iha fali vaga bolsu nian ba espesialidade. La espera, ha'u mós mai konkorre i liu tiha. Kontinua estudu iha Kuba a partir 2017 até 2020, 2021, ne'ebé mak ami fila mai, depois iha 21, a partir de fulan Abríl, ami komesa servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hanesan doutór espesialista iha neurolojia nian. Hotu tiha ida-ne'e, iha 2022, Maiu, ha'u bá fali Suai, iha ne'ebá, iha servisu iha Suai durante tinan rua, i ha'u foin muda fila fali mai iha hospital ida-ne'e, Hospital Nasionál durante, foin halo fulan tolu. Oke. Ha'u-nia ida-ne'e istória badak hosi ha'u, ha'u-nia introdusaun badak kona-ba ha'u-nia an. Ita bele konta took ita-nia eskolla ba iha área neurolojia ne'e, saida mak motiva ita? Ha'u la espera katak atu foti neurolojia. Foufoun vaga ne'e sai, ha'u hanoin atu foti ba iha radiolojia, depois ba iha medisina intensiva, depois hotu iha hanoin ida hosi kolega ida rua, ne'ebé mak fó hanoin ha'u, dehan nusá ó la foti ida ne'ebé mak difisil ne'e. Entaun ha'u mós iha ne'e komesa iha ánimu, iha hakarak ha'u konkorre ba vaga espesialidade neurolojia ne'e. I menus mal, grasas a Deus, ha'u pasa, i hodi kontinua hala'o ha'u-nia estudu iha ne'ebá, depois graduadu. Estudu tinan hira, doutór? Estudu tinan tolu, ya, tinan tolu, tinan tolu ho balun, ami fila fali mai. Di'ak. Doutór, ita bele esplika took kona-ba neurosiénsia no mós neurolojia? Nia diferente entre neurosiénsia no neurolojia? Neurosiénsia ho neurolojia ne'e katak iha neurosiénsia ne'e, iha ne'ebá ita mais avansadu ona, ita mais avansadu ona, ne'ebé mak ema utiliza meius barak, meius barak hodi apoiu iha ita-nia área neurolojia nian, área neurolojia nian. Iha ne'ebá meius ne'e la'ós de'it ba iha meius diagnóstiku, i meiu eletróniku ne'ebé mak hodi apoiu ba iha ita-nia área neurolojia nian. Neurolojia ne'e klínika loos, klínika loos hodi nune'e bele hetan apoiu mós hosi. Agora, iha neurosiénsia ne'e mós, iha mós deskubrimentu foun iha ita-nia áreas, liuliu iha la'ós área neurolojia de'it, liga mós ba área neurosirurjia nian, ba sira ne'e hotu, atu nune'e sira bele dezenvolve liután sira-nia espesialidade ida-ne'e, bazeia ba penemuan ne'ebé mak sira hetan ida-ne'e. No, ida-ne'e. Doutór, funsaun husi neurolojia ne'e mak saida de'it? Di'ak, neurolojia ne'e nia hanesan espesialidade ida klínika, espesialidade klínika, ne'ebé mak nia atende moras sira ne'ebé mak liuliu hanesan moras sira ida stroke, ema sira ho moras epilepsia, ema ita-nia ne'e dehan bibi-mate, ema sira ne'ebé mak ho moras Parkinson, ema sira ne'ebé mak ho moras transtornu kognitivu liuliu liga ba moras sira Alzheimer, deménsia Alzheimer. Ema sira ne'ebé mak ho moras be neuropátiku sira, afetasaun ita-nia saraf perifériku sira-ne'e, neuropatia periférikas, i ema sira ne'ebé mak sofre moras miasténia grave, ema sira ne'ebé mak moras ho transtornu neuromuskulares, ain-liman maten, liman maten, ida-ne'e sira-ne'e hotu nia liga ba neurolojia. I ema sira ne'ebé mak ida fali problema hanoin, memórias, sira ne'ebé mak iha sira problema moras mentál? Moras, liga mós ho moras mentál, maibé moras mentál ne'e parte seluk ida fali, sira ba fali iha psikiatria nian. Ou ema sira ne'ebé mak problema ho prosesu biasanya matan dukur, transtornos be sleeping disorder sira-ne'e, ema sira ne'ebé mak matan dukur hela de'it? Toba la dukur, matan dukur hela de'it, toba mangame, ema sira ne'ebé biasa ida daran toba mehi na'in-la'o mesak, ida-ne'e sira-ne'e ami mak haree hotu. Ne'e ami-nia servisu hotu. Hanoin ida-ne'e sira ne'ebé mak ho moras infesaun ba iha ita-nia kakutak. Kualkér moras ne'ebé mak afeta ba iha ita-nia kakutak, ba iha ita-nia saraf, ida-ne'e mak ami-nia servisu. Ami-nia servisu iha limitasaun, ami la tama to'o iha bedah. Ami estuda de'it nia parte klínika, depois ida ne'ebé ami bele trata, ami trata, depois ami diagnosa katak nia tama kritériu iha bedah nian, entaun ami fó fila fali ba iha neurosurgery, sira mak haree fila fali. Maibé, depois sira neurosurgery halo tiha operasaun ne'e hotu, sira fó fila fali mai ami, seguimentu ami mak hala'o nafatin. Hanoin ida-ne'e mak ami-nia servisu loroloron, hanesan espesialista iha neurolojia. Doutór, hanesan moras ne'ebé ke ohin ita temi ne'e, i iha ita-nia prátika klínika durante ne'e, moras sira ne'ebé ke ohin ita temi barak liu ita hasoru iha ita-nia klínika no ita-nia ospitál sira mak saida de'it? Iha moras hanesan iha depende ba nasaun ne'ebé mak ita iha ba, ita iha nasaun hanesan ita-nia Timor-Leste, iha ida mak moras ne'ebé frekuente agora daudaun ameasa ita-nia vida mak moras stroke, moras stroke, rua, moras infesaun mai iha ita-nia kakutak, ne'ebé mak kauza hosi baktéria, vírus, parásitus, ou seluk tan, ne'ebé mak afeta mai iha ita-nia kakutak, ida fali mak hanesan moras ne'ebé mak ita hotu hatene katak iha ita-nian tempu uluk ema dehan moras bibi-maten, bibi-maten ne'e, ita-nian epilepsia, ida-ne'e, i moras seluk ne'ebé mak ho númeru ki'ik ami hetan loron nu'udar espesialista iha tinan tolu nia laran iha Timor ida-ne'e. Doutór, moras epilepsia dala barak akontese liu ba labarik sira-ne'e. I ita-boot nia esperiénsia prátika akontese mós ba ema boot? Sin, moras epilepsia la'ós de'it ba iha labarik, nia ba idade hotu kedas. Ba idade hosi moris mai, to'o ita idade tama ona ba idade adultu maiór. Moras depende ba ninia kauza. Depende nia ba nia kauza, iha kauza ida ne'ebé ema dehan kauza primária ou kauza sekundária, ou kauza deskonhesida, ou kauza sintomátika. Iha epilepsia ne'ebé mak fahe epilepsia sintomátika ho epilepsia primária. Entaun iha dala barak ema dehan iha labarik, maibé lae. Maibé lae, nia bele akontese ba kualkér idade. Ba kualkér idade, depende ba moras ou antesedentes ne'ebé mak nia hetan, ou nia hetan hanesan iha ita-nia Timor, ba labarik ki'ik tanba moris mai, inan la kontrola, durante nia kabun laran, inan ho malnutrisaun, depois nia moris mai, problema ho respirasaun, problema ho asfiksia, hanesan ne'e hotu, bele halo ita-nia kakutak komesa menus oksijenu, entaun nia komesa afeta iha ne'ebá, depois ho evolusaun tempu, nia bele akontese krizis ne'ebé mak atu hatudu ba ita ba iha moras epilepsia nian. Ou durante nia moris mai, durante nia transkursu moris ne'e, depois moris, nia hetan monu ou partus ruma pas iha trauma, nia bele hetan hotu ida-ne'e, ou mós nia hetan moras infesaun ruma durante nia moris idade sei ki'ik, bele mós ida-ne'e hotu hanesan kauza atu hetan epilepsia. Depois durante nia moris, monu, beibeik, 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 ita-nia kakutak la iha protesaun, entaun nia komesa afeta ba iha ita-nia sélula, neuronas ne'ebé mak hala'o nia funsaun nian ba, nia afeta ninia atividade ida-ne'e bele provoka ita-nia be krizis konvulsiva, depois repete hela de'it, bele dezenvolve ba iha moras epilepsia. Nah, la hanesan mós ba iha idade adolesente, hanesan mós ba ita ema adultu, adultu maiór, ba tama, sira-ne'e hotu, depende ba moras, antesedentes, fatores ne'ebé mak nia hetan durante nia moris. Nah, ida-ne'e mak atu hateten hela ba ita katak moras epilepsia la iha afetasaun ba idade determinadu. Nia bele afeta kualkér idade. Kualkér idade. Kualkér idade. Mas, doutór, dala barak liu ita haree iha Timor, barak akontese ba labarik sira. I akontese, por ezemplu, iha eskola sira, i moras ida-ne'e mak akontese iha ita-nia labarik sira ne'ebé ke dala ruma ninia ita hetan beibeik mak iha eskola sira ne'ebé ke idade eskolár husi primeiru siklu to'o ba iha terseiru siklu. Doutór, hanesan ohin kauza ne'ebé ke doutór mensiona kona-ba malnutrisaun ba nia inan, no mós ladún halo kontrolu ne'ebé ke efetivu durante sira bebé iha isin. Saida mak ita presiza atu halo, atu situasaun ida-ne'e labele akontese ba inan ida, hodi ninia efeitu to'o ba iha labarik atu bele moras kona moras epilepsia ne'e? Hanoin, ida, durante inan isin-rua, ita tenke halo konsulta ANC ne'e, antenatal control ne'e, tenke rutin, vasina kompletu, simu vasinasaun ne'ebé mak programa tiha ona hosi ita-nia Ministériu Saúde, ita tenke tuir ida-ne'e, matadalan ne'ebé mak iha, depois nutrisaun inan nian tenke di'ak, tenke di'ak, kontrola ninia tensaun, kontrola ninia raan-midar, atu nune'e bele evita buat ruma mosu ba fali ninia bebé, ba fali ninia bebé. Atu nune'e labele afeta ba iha bebé, bainhira durante nia isin-rua, evita mós moras sira infesaun, hanesan malária, dengue sira-ne'e, atu nune'e labele kona, hodi nune'e labele afeta ba ninia bebé durante nia isin-rua. Hanoin ida-ne'e importante hosi inan isin-rua. Doutór mós bele esplika hela, dala barak kazu iha ita Timor akontese, bainhira labarik sira ne'ebé ke isin manas demais, depois to'o ikus sira hetan defisiénsia fízika, i ida-ne'e dehan akontese ba tanba sira manas demais mak hetan sona. Ida-ne'e bele esplika em termos de siénsia medisina nian. Di'ak, ita haree katak parte isin manas, isin manas katak ita-nia temperatura ne'e, ita-nia temperatura isin ne'e sa'e. Entaun, iha ne'ebá isin manas ne'e salah satu reasaun husi ita umanu, resposta ida atu hasoru inflamasaun ruma, inflamasaun ruma, infesaun, kualkér ne'ebé mak nia, kualkér ajentes ne'ebé mak afeta mai ita-nia isin, provoka inflamasaun, iha ne'e ita mós reasaun, resposta husi ita-nia korpu umanu, halo temperatura aas. Halo temperatura. Depende ba ninia kauza. Depende ba nia kauza. Nia kauza ne'e infesaun ka, nia kauza ne'e metabóliku ka, nia kauza ne'e sel vaskulár ka, ita la hatene, depende de'it ba ninia kauza, atu nune'e ita trata ninia isin manas ne'e bele ho di'ak. Hanoin ida-ne'e depois, iha ne'ebé de'it isin manas maka'as, bele halo konvulsaun, labarik ki'ik, isin manas maka'as, temperatura maka'as, maka'as, bele mós halo konvulsaun, bele mós halo konvulsaun, tanba temperatura maka'as nia altera ita-nia atividade neuronas serebrál nian ne'e, nia, bainhira nia halo esitasaun maka'as iha ne'ebá, entaun iha ne'e mak akontese konvulsaun. Hanoin ida-ne'e se konvulsaun ne'e beibeik, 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 ita la trata, bele mós halo defisiénsia tanba bainhira nia afetasaun neuronas ne'e agotadu tiha ona, kole tiha ona, nia bele paralizadu. Entaun nia bele fó defisiénsia hotu iha ne'ebá. Efeitu. Maibé halo defisiénsia ne'e. Maibé iha ha'u-nia esperiénsia durante ne'e ha'u seidauk hetan, ha'u seidauk hetan ida-ne'e. Iha duni, hetan duni pasiente ida mak ho epilepsia, komu nia la kontrola ninia krisis ninia epilepsia ne'e ho ai-moruk ne'ebé mak doutór sira fó, nia hemu la teratur. Entaun, iha momentu ida nia hetan konvulsaun, nia hetan konvulsaun, krisis epilepsia ne'e maka'as, maka'as, maka'as. Depois, ikus mai, sona tiha nia krisis ne'e para tiha, nia hela ho paralizadu. Maibé, depois terseiru, kuartu dia, nia komesa la'o fila fali, rekupera fali ho fizioterapia. Hanoin ida-ne'e esperiénsia ne'ebé mak ha'u hetan. Di'ak, doutór, durante tinan tolu nia laran. Di'ak, ita bele esplika fali sistema nervozu be sentrál ne'e. Ita bele esplika ne'e, oinsá ida-ne'e bele saida? Di'ak. Em termos de esénsia medisina. Di'ak, sistema nerviozu ne'e fahe ba rua. Sistema nerviozu perifériku, sistema nerviozu sentrál. Sistema nerviozu sentrál ne'e mak sistema ne'ebé mak regula tomak saida de'it mak ita halo iha ne'e. Saida de'it mak ne'e, nia kompostu hosi ita-nia kakutak ne'e rasik. Kompostu hosi ita-nia kakutak ne'e rasik, depois ho estrutura sira ne'ebé mak kompostu tiha ne'e iha laran. Nia funsaun mak atu kontrola fundamentalmente. Kontrola, regula, saida de'it mak ita halo loroloron ne'e, nia funsaun atu kontrola. Importante la halimar sistema nerviozu nia hanesan kontrola másimu. Hanesan ita-nian loroloron karik nia hanesan komputer. Nia hanesan komputer ne'ebé mak kontrola ita, saida de'it mak ita halo, saida de'it mak ita atu hanoin, nia mak deside, nia mak deside. Agora sistema nerviozu perifériku, nia fahe fila fali mak hosi ita-nia tun mai pares kraniales, depois tun mai ita-nia nervius sira ne'ebé mak agora daudaun ita book an hela hanesan ne'e mós, ne'e iha sistema nerviozu perifériku nia servisu. Maibé, depende. Ida-ne'e haruka sa'e ba, entaun iha ne'ebá nia prosesa informasaun. Nia prosesa informasaun, sistema nerviozu nia prosesa hela informasaun, depois nia manda fila fali informasaun ne'e, manda fila fali mai iha perifériku, perifériku ezekuta nia servisu. Hanoin hanesan ne'e, sistema ne'ebé mak prosesa saida, saida de'it, sistema ne'ebé mais kompleksu, entre sistema hotu-hotu iha ita-nia isin-lolon ne'e, nia mak mais kompleksu. Di'ak, doutór, hanesan ohin doutór esplika kona-ba neurolojia ninia efeitu ba, por ezemplu, hanesan epilepsia, Alzheimer, insomnia, no sira seluk ne'ebé ke ohin doutór esplika lubuk ida. I iha doutór nia prátika klínika, ita hasoru barak liu ne'e kazu saida ne'ebé ke durante ita-nia prátika ita hasoru ne'e? Iha Agora daudaun ita hasoru iha moras ida mak hanesan stroke. Stroke. Ne'e barak liu. Ne'e barak, i tuir fali hanesan epilepsia, tuir fali mak hanesan moras infesaun iha ita-nia Timor, nasaun ne'ebé mak foin atu dezenvolve, seidauk tama tan iha subdezenvolvidu, entaun ita iha fatores-fatores ne'ebé mak predispone atu hetan moras infesaun sira-ne'e. Ha'u-nia ida-ne'e iha durante ha'u-nia prátika iha Timor, ida-ne'e mak ha'u hasoru loroloron. Seluk tan fila fali moras dejeneratif, dejeneratif hanesan Parkinson, hanesan deménsia, sira-ne'e hotu relasiona ho idade, entaun komesa ita-nia sel saraf ne'e dejenera ona, entaun nia komesa mosu moras-moras sira dejeneratif ne'e. Seluk tan fila fali neuropatik, moras ne'ebé mak afeta ita-nia saraf periferik ne'e. Ida-ne'e mak mais frekuente iha Timor, no ida-ne'e mak ita hasoru loroloron. Seluk tan mak hanesan ema problema matan la dukur, transtorno somni, ema dehan sleeping disorder, ida-ne'e tuir tan fila fali memórias, anu, ida-ne'e mak ita hasoru loroloron durante ita-nia prátiku, ita-nia servisu ne'e. Doutór, moras sira ne'ebé ke ita hasoru iha ita-nia esperiénsia prátika klínika ne'e, konserteza katak sira iha background status ne'ebé ke moras ne'e mai husi ne'ebé. Barak liu ita-boot sira deskobre moras sira-ne'e ninia efeitu mai husi saida? Moras, ita refere ba moras ida ne'ebé? Moras sira ne'ebé ke ohin doutór mensiona. Hanesan ba iha stroke, ita be relasiona ho ita-nia dala barak ho ita-nia lifestyle. Estilo da vida. Estilo da vida ne'e bele provoka moras sira não contagiosas, crónicas não contagiosas, entaun sira bele ba halo dislipidemia, sira bele provoka tensaun aas, halo be raan midar, ida-ne'e sira-ne'e hotu bele kontribui ba iha atu hamosu moras sira stroke nian. Ba fila fali seluk, hanesan epilepsia, agora ita Timor mais frekuente ida infesaun, kauza infesaun sistema nerviozu, ida-ne'e ninia kauza primeiru, tuir fali mak kauza trauma, kauza trauma, ne'ebé mak agora daudaun ita Timor ne'e liuliu ba mai motór de'it kala, motór mak maioria, asidente ne'e, asidente ne'e, entaun agora nia monu la hetan buat ida ba leno, nia stabil hela, maibé mai fila fali durante tinan 4, tinan 5 nia mai fila fali, bele mós akontese ida-ne'e ona, bele mós akontese halo krisis, krisis ida-ne'e, ida fila fali mak. Komu durante ne'e nia sente baibain hela, nia halo de'it monu dala ida rua de'it, la diagnosa, la diagnosa, entaun nia mai fila fali ho krisis ne'ebé mak repetidu, repetidu, ita bele iha ne'e diagnosa nia. Hanoin ida-ne'e sira-ne'e mak bele kontribui atu hamosu ba moras sira hanesan ohin ne'e. Ida mak neuropatik, komu ita Timor toman ona servisu ho liman ho ain, entaun liman servisu hela de'it mós, nia la deskansa, bele provoka ita-nia moras saraf sira iha periferik nian ne'e. Ida-ne'e mak ninia kauza, fatores sira ne'ebé mak kontribui atu hetan moras sira hanesan ne'e. Di'ak, doutór, pergunta seluk maka, por ezemplu, ita ko'alia kona-ba moras stroke. I moras stroke mós dala barak, doutór bele korrije, ninia efeitu mai husi sistema nervozu sentrál. Oinsá maka la'ós livre, estilu de vida de'it, balu mós bele mós akontese ba iha sistema nervozu sentrál. Oinsá maka ita ema nia matenek atu funsiona ita-nia sistema nervozu sentrál ne'e, ho intelijénsia hodi regula ita-nia sistema nervozu sentrál atu labele ninia efeitu ne'e boot to'o akontese stroke, além de estilu de vida. Bainhira ita ko'alia kona-ba stroke, atau ita ko'alia kona-ba ninia kauza, ninia kauza no fatores, fatores ne'ebé mak kontribui hamosu moras stroke ne'e. Ida, maneira ne'ebé di'ak mak maneira preventivu. Tratamentu ne'ebé di'ak mak ita halo preventivu. Oke. Ita halo preventivu atu nune'e labele hamosu moras ne'e mai iha ataka ita, ataka ita. Tanba bainhira ataka ona, maski ita ho meiu maka'as, ita-nia meiu ne'ebé avansadu, meiu diagnóstiku, meiu tratamentu ne'ebé avansadu, maibé nia kuandu mai mak ami dehan iha parte neurolojia ne'e eskala NIHSS ne'e, nia maiór husi 25 ona ne'e, ita dehan katak nia mai mak liuhusi ida-ne'e ona ne'e, ne'e atu Maromak fila, ita Maromak Jesus mak foin bele halo hanesan ne'e moris, mas se karik ita ema difisil hanoin ida-ne'e. Tanba ida-ne'e nia mai ho matan taka hotu ona ne'e, ku'u mós la sente ona ne'e, ne'e difisil la halimar ita atu salva. Entaun, ho kapasidade ser umanu, ho matenek ser umanu, ita bele atende, ita bele trata ida ne'ebé mak ita bele. Ida ne'ebé mak ita bele, ida ne'ebé mak ita fó, depois ninia korpu, nia resposta, hosi nia an rasik, asaun ai-moruk nian ba nia ne'e tenke funsiona. Se karik ita fó, ita matenek iha, ai-moruk iha, ita fó, maibé ninia isin la simu. Oke. Ne'e mós hanesan, ne'e mós hanesan. Entaun, mensajen buat seluk la iha. Maneira ne'ebé di'ak, tratamentu ne'ebé di'ak, duké kura, di'ak liu ita halo prevensaun. Tanba kura ne'e iha rua ona. Entre di'ak ou la di'ak. Ita halo kura. Ita halo kurativu. Se preventivu, entaun nia la mosu kedas. Hanoin ida-ne'e. Doutór, bele esplika took importánsia ba ita ema, sérебru ne'e ba ita ema. Hanesan, ya, baibain ha'u temi katak, kuidadu ita-nia kakutak, mak ita-nia kakutak sei kuidadu ita. Tanba kakutak mak manda ita-nia moris ida-ne'e. Kakutak mak iha, ne'e mak ita foin hala'o buat hotu-hotu, saida-saida de'it iha mundu ida-ne'e. Se karik ita-nia kakutak iha buat ruma, ita-nia buat be servisu loroloron ne'e mós iha alterasaun ruma ou la la'o normál, la la'o normál. Tanba ne'e mak importánsia kakutak, hanoin nia ho korasaun hanesan de'it. Korasaun servisu, kakutak manda. Hanesan ne'e. Se na'in-rua ne'e ema dehan motór mak korasaun, komputer mak ita-nia kakutak. Kakutak manda, korasaun servisu. Korasaun falla, kakutak mós falla. Kakutak falla, korasaun mós falla. Hanoin rua ne'e hamutuk. Rua ne'e hamutuk. Nia importánsia ho korasaun se na'in-rua ida de'it, se na'in-rua hanesan. Doutór, oinsá kada ema ida atu bele, maneira saida mak presiza kada ema halo hodi bele kuidadu ninia kakutak ne'e rasik? Ida, ita, ema dehan ezersísiu ne'ebé di'ak atu mellora ba ita-nia funsionamentu kakutak ne'e, ne'e toba tenke deskansa, ne'e? Deskansa, ne'e? Hosi oras, hosi mínimu 6, másimu 8 horas durante loron ida, dieta ne'ebé mak han, hahán ne'ebé saudavel, halo ezersísiu mínimu 180 horas iha semana ida, se bele ita di'ak liután halo ezersísiu loroloron, i tuir fila fali ezersita ita-nia neurona, ho lee, ho lee, ho lee, akompaña notísia, buat sira-ne'e hotu, atu ezersita ita-nia memórias, tuir tan fila fali, mak evita fatores de risku ne'ebé mak halo, afeta ita-nia sel saraf, liuliu sel saraf. Ida-ne'e mak iha pontus-pontus ne'ebé mak iha atu halo melloramentu ba iha ita-nia kakutak. Ida seluk mak evita husi asidente, evita husi moras infesaun, sira-ne'e hotu, bainhira ita monu mak kapsete la uza, ita kompara de'it ema basa ita mós moras, satán monu mak fai, entaun kakutak laran ne'e, hanesan ne'e, entaun iha ne'e mós ninia impaktu ne'e boot, aban-bainrua sei bele afeta ba iha ita-nia kakutak ne'e rasik. Hanoin buat sira ne'ebé mak ita bele halo iha Timor, iha ita-nia vida loroloron nian, iha ita-nia vida moris, ida-ne'e. Doutór, saida mak sei akontese ninia efeitu bainhira kada ema la kuidadu ninia serebru kakutak hanesan doutór ohin esplika, além de, por ezemplu, asidente, bele ninia efeitu ida mak bele halo nia defisiénsia ne'e, ya, i karik, por ezemplu, sira seluk fali ne'ebé ke durante doutór hetan iha doutór ninia esperiénsia prátika klínika. Di'ak, ninia afetasaun mak ida, hanesan ohin ita temi, se karik ita-nia tempu toba ne'e mak ladún sufisiente, katak fasil ita atu halo dejenerasaun ba iha ita-nia sel saraf ne'e. Entaun ita-nia sel saraf ne'e nia tempu lalais atu halo ba tama faze dejeneratif. Hanesan agora daudaun ita foin mak 40 tal anos, maibé tanba ita-nia ezersísiu menus, diet ne'ebé la saudavel, ida-ne'e hotu bele halo ita-nia atrofia serebrál, funsionamentu serebrál ne'e komesa menus. Tanba ita la ezersita ho di'ak. Entaun, buat ne'e, ninia tempu seidauk to'o, nia tempu ne'e tama 70 tal anos, 60 ba leten, tama 70, 80, hanesan ne'e mak ita komesa foin atu hetan, maibé tanba ita-nia estilu da vida, ita-nia be moris loroloron ne'e kontribui tiha ona atu halo dejeneratif ba ita-nia sel saraf ne'e lalais. Agora, seluk tan fila fali mak hanesan hahán, buat sira-ne'e hotu, agora daudaun ó-nia kakutak di'ak hela, saudavel hela, ó han la teratur, hemu tua, fuma, ida-ne'e hotu nia afeta ó-nia sel saraf lalais. Bele provoka tan stroke, sel saraf mate. Entaun iha ne'ebá konsekuénsia sai diskapasitadus, sai problema oioin de'it ba, se karik atu hemu tua, nia bele afeta ó-nia memória, nia bele afeta ó-nia moris loroloron nian, ida-ne'e hotu, ó-nia konduta, ida-ne'e hotu kontribui. Lifestyle importante la halimar. Atu nune'e bele ita-nia kakutak ne'e bele saudavel nafatin. Liuhusi pontu sira ne'ebé mak ohin ha'u temi ona. Doutór, hanesan ohin doutór mensiona kona-ba deskansa oras 8, ou oras 6 to'o oras 8. Por ezemplu, hanesan ema ida deskansa iha tempu meiudia, oras 2, depois nia konta kalan deskansa oras 4. Ne'e válidu ka lae, doutór, iha siénsia medisina ita bele esplika? Ita bainhira ko'alia kona-ba oras deskansa, ita ko'alia kona-ba ita-nia ritmu sirkadianu. Ita-nia ritmu sirkadianu, ita-nia ritmu sirkadianu ne'e ritmu ne'ebé mak regula ita-nia prosesu matan-dukur nian ne'e. Katak iha ritmu ne'e ne'e, ema ami neurolojia karik dehan relójiu biolójiku, relójiu biolójiku ita-nian. Iha oras deskansa ne'e ne'e depende ba iha ita-nia, tanba tuir ritmu sirkadianu, tuir ritmu sirkadianu, katak ita-nia kakutak ne'e liuhusi glándula hipófisis nia prodús hormona ida, hormona matan-dukur nian, ne'ebé mak ema dehan hormona melatonina ne'e, nia ajuda bainhira oras deskansa ne'e ne'e, ninia produsaun oras deskansa ne'e iha oras tuku 8, tuku 9 kalan. Tuku 8, tuku 9 kalan. Nia tenke deskansa. Tanba ne'e mak nia komesa, nia produsaun ne'e la hanesan ho ema idade. La hanesan ho idade. Idade ki'ik foin moris mai, ninia produsaun ne'e barak, nia prodús kualkér ora. Nia prodús kualkér ora. Tanba ne'e mak labarik sira bebé foin moris mai, ida ne'ebé foin moris mai ne'e, nia toba iha kualkér oras. Nia toba iha kualkér oras. Tanba ninia hormona melatonina ne'e ajuda halo nia matan-dukur hela de'it, matan-dukur hela de'it. So, nia atu susu, ne'e mak nia foin hadeer, depois nia toba fila fali. Entaun bainhira ninia vida ne'e ba, ninia moris ne'e, idade aumenta, tama ona idade tinan ida, tinan rua, nia toba ne'e komesa diminui, nia komesa tun ona, nia oras toba ne'e, nia komesa tun ona. Entaun nia toba ladún ona, halimar barak ona. Depois tama tan idade pré-eskolár, ne'e komesa tun. Nia oras ne'e komesa atu toba ne'e, ne'e tun ona. Depois tama idade adolexente, entaun nia toba tama jam tuku 10, tuku 9, hanesan ne'e. Hanesan mós ita ema boot, bainhira ita idade aumenta, ita-nia hormona melatonina ne'e nia tun, nia menus, nia menus. Entaun, ba ita ema adultu, ita ema adultu normál ne'e mak nia produsaun hormona melatonina ne'e hosi glándula hipófisis, depois ba iha glándula pineal ne'e, liuliu iha pineal ne'e, nia prodús ida-ne'e, fó oras ne'ebé mak ita atu deskansa ba. Entaun ohin hanesan ha'u temi iha oras tuku 9 ba tuku 10 nian ne'e, nia komesa prodús ida-ne'e másimu ona, ne'e mak nia foin ajuda ho ita-nia, ema dehan núkleu supraquiasmático rektiniana ne'e, nia ajuda para halo ita-nia matan dukur iha ne'ebá. Agora, oras ida meiudia ne'e, ne'e ita na'in mak inventa, tanba kole demais ita hakarak toba. Ita hakarak toba. Maibé oras ideál, tuir relójiu biológiku ne'e, ne'e mak hanesan ohin ne'e. Nia kalan, nia kalan. Hanoin ida-ne'e. Bainhira ema sira-ne'e kuandu kalan la toba, loron toba, entaun bainhira ita-nia oráriu mundu ne'e kan diferente. Timor ho Inglaterra diferente, depois Timor ho Amérika ne'ebá diferente. Diferensa ne'e 12 horas ou 8 horas, la hanesan. La hanesan. Entaun bainhira ita iha ne'e, toba oras hanesan ne'e, tuku 9, to'o fali iha ne'ebá, ita labele toba. Sira toba, ita labele toba. Ita labele toba tanba ita bá fali. Ita tenke regula. Regula fila fali ita-nia ritmu sirkadianu. Entaun iha ne'ebá hamosu moras ida, ami biasa dehan síndrome jet lag. Ne'ebé mak relasiona fila fali ho ita-nia oráriu ne'ebé mak fatin ne'ebé mak ita hela bá, bá fali fatin seluk, nia troka totál ita-nia be oras toba nian ne'e. Hanoin ida-ne'e. Doutór, hanesan ita bele fó ita-nia mensajen, hanesan agora daudaun tempu deskansa ita Timor nian ho liga ba Copa Euro. Ema barak ne'ebé ke agora daudaun hadeer iha tempu madrugada. Ida-ne'e ninia efeitu ba moras hanesan sérебru oinsá, atu nia bele kuidadu, ou nia bele regula ninia oras deskansa. Ida-ne'e nia be, hanoin, ita ko'alia kona-ba ita-nia Copa Euro, agora daudaun la'ós Copa Euro de'it, depois Copa América, ne'ebé mak la'o daudaun kalan ita nonton Copa Euro, depois dadeer ita nonton fila fali. Hanoin ninia efeitu iha, nia efeitu negativu iha, ba ita sira ne'ebé mak normál, ba ita sira ne'ebé mak normál, nia efeitu mak dadeer kalan ita toba, kalan la toba, dadeer-saan ita komesa hetan transtornu insómniu, katak ita hipersómniu, ne'ebé mak katak loron ita toba. Loron ita toba, kalan la toba, loron ita toba. Loos ka lae? Hanoin ida-ne'e. Ba sira ne'ebé mak moras, hanesan moras epilepsia, moras tensaun, ida-ne'e bele kontribui atu hamosu fali krisis epilepsia. Tanba kalan nia hadeer de'it, ninia saraf, se neuronas ne'e la deskansa, dadeer nia bele halo esitasaun, nia bele hamosu ninia moras epilepsia. Ba sira ne'ebé mak moras tensaun, ba sira ne'ebé mak moras korasaun, ba sira ne'ebé mak moras seluk, ne'ebé mak presiza oras deskansa, hanoin di'ak liu ita presiza deskansa, dadeer-saan mak ita foin bele akompaña. Haree rezultadu tanba ida-ne'e, ita hili Copa Euro mak di'ak liu ka, Copa América mak di'ak liu ka, ita-nia saúde mak di'ak liu. Entaun ita hili ida ne'ebé mak di'ak, entaun fó prioridade ba ida-ne'e. Di'ak doutór, ko'alia kona-ba asidente vaskulár serebrál ne'e, ne'ebé ke hanesan ohin doutór temi katak frekuentemente akontese durante ne'e. Tuir ita-nia esperiénsia prátika, sira-ne'e mai ho idade hanusá? Pasiente sira ne'ebé ke ita simu no ita rejista durante ne'e mai idade ida hanusá? Di'ak, bainhira ita tama asidente serebrovaskulár, hanoin ita ko'alia husi ninia definisaun. Bele ka lae? Bele, hanoin, atu nune'e bele komprende di'ak liután, hanoin. Agora, ita ko'alia kona-ba asidente serebrovaskulár, asidente katak liafuan ida. Depois serebrovaskulár, nia mai husi liafuan ida. Loos ka lae? Asidente katak eventu ne'ebé akontese, la espera. La espera, depois nia fó impaktu, nia fó impaktu negativu, alterasaun ba iha regularidade ba funsionamentu saida, buat ida nian. Agora, serebrovaskulár mai husi katak kakutak, vaskulár ita tama ona sistema raan iha ita-nia kakutak. Iha ita-nia kakutak. Entaun, katak asidente serebrovaskulár, asidente buat ne'ebé, eventu ne'ebé akontese ita la espera ho maneira derrepente, depois ba iha afeta ba iha ita-nia sistema irrigasaun raan nian iha kakutak. Agora, iha mundu, bainhira ita tama ona sistema raan nian iha ita-nia kakutak, entaun ita ko'alia kona-ba irrigasaun. Sistema vaskulár iha serebru, irrigasaun. Hahú husi ne'ebé? Nia hahú husi korasaun. Korasaun mak haruka ita-nia raan oksijenadu ho glukosa mai iha ita-nia órgaun-órgaun sira hotu atu nune'e bele funsionamentu di'ak, depois inklui mós ita-nia kakutak. Iha ne'ebá, iha vasu sanguíneu rua mak dezempeña papél importante la halimar iha ne'ebá. Hanaran artéria, ne'ebé mak lori raan oksijenadu no glukosa mai iha ita-nia kakutak. Atu nune'e ita-nia sel saraf ne'e ne'e bele hala'o ninia funsaun hanesan metabolismu neuronál ne'e ne'e ho di'ak, ho di'ak. Entaun, se kuandu asidente serebrovaskulár mosu iha ne'ebá, entaun nia komesa funsionamentu ita-nia sel saraf, ita-nia sistema vaskulár iha kakutak ne'e ne'e komesa iha interrupsaun, gangguan iha ne'ebá, alterasaun iha ne'ebá. Oras agora daudaun mundu atuál, além de sira dehan sistema asidente serebrovaskulár, maibé sira koñese ho liafuan ida ne'ebé mak agora daudaun ema hotu fasil atu temi dehan stroke. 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 Hanesan de'it. Ataka korasaun. Ataka kakutak. Ataka korasaun. Ataka korasaun, stroke. Oke. Korasaun. Ataka kakutak katak stroke brain, brain stroke. Entaun, iha ne'ebá, nia iha rua. Atakasaun ne'e mak liafuan seluk, ema dehan ictus. Mai husi liafuan latin, ne'ebé mak ema bolu golpe, atakasaun. Agora, definisaun loloos husi asidente serebrovaskulár katak eventu ne'ebé mak mosu derrepente, mosu derrepente ba iha sistema vaskulár serebru nian, ho maneira derrepente, depois lalais, ne'ebé mak hamosu sintomas no sinais defisiénsia neurolojia nian, neurolojia nian. No ikus mai, nia bele forma tranzitória ou permanente. Depois hamosu moras ida ne'ebé mak hanaran agora daudaun dehan stroke iskémiku ou hemorrájiku. Entaun ida-ne'e ninia definisaun loloos. Agora, fila fali ba ita-nia pergunta, katak iha idade saida mak mais afetadu, hanoin iha afeta idade ne'ebé mais afetadu ne'e mak idade adultu joven ba leten. Adultu joven ba leten ba to'o 75, bele mós 70 tal anos de idade. Agora, bele mós akontese iha idade adultu joven hanu hahú husi 35 ba leten, 35 anos ba leten, ne'e komesa hetan fatores ne'ebé mak mós bele mós menus husi ida-ne'e, bele mós, maibé ho númeru ne'ebé mak ki'ik. Menus husi, bele mós mosu labarik sira foin stroke bele iha, labarik foin mosu mai bele hetan. Foin iha idade pediatria mós bele hetan stroke. Bele mós hetan pas iha idade adolexente, bele mós pas hetan idade joven menus husi 35 anos. Iha, ne'e ha'u hetan kala na'in rua ida hanesan ne'e. Ne'ebé mak ho 28 anos, ida ho 26 anos, iha Suai momentu ha'u hetan. Hanoin ida-ne'e. Nia idade mais afetadu mak idade adultu joven ba leten. 35 anos ba leten, 40 tal anos ne'e, ne'e komesa hetan ida-ne'e. Doutór, hanesan ohin doutór mensiona kona-ba idade joven, ne'ebé ke nia, ita-boot nia esperiénsia mós hetan ne'e. Oinsá situasaun sira-ne'e atu labele mosu akontese fali ba idade joven sira seluk. Saida mak ita presiza halo, dala ruma ita haree katak idade joven sira seidauk matenek atu bele jere sira-nia tempu ho didi'ak hanesan idade joven adultu, adultu sira, sira hatene ona katak oinsá mak sira kuidadu sira-nia saúde. Enkuantu joven sira dala barak liu ladún prudente atu bele, saida, bele kuidadu mós sira-nia saúde iha situasaun hanesan ne'e. Oinsá maka, maneira saida mak ita presiza atu enkoraja sira, atu hatete ba sira katak atu bele kuidadu situasaun ida-ne'e labele akontese. Ha'u hanoin liga ba moras stroke, liga ba moras stroke, joven ida, hamenus fatores risku ne'ebé mak relasiona ho ita-nia ohin ha'u dehan, ha'u temi tiha ona dehan lifestyle. Lifestyle. Tanba lifestyle ne'e ema dehan iha buat haat lima ida iha ne'ebá. Ema dehan tabakismu en stroke, stress en stroke, depois alkohol en stroke, sira-ne'e hotu, depois tabakismu, stroke, bele liga ho stroke, alkohol bele liga ho stroke, be, hanesan, stress mós hanesan, ne'e liga ho stroke. Dieta, obesidade, obesity en stroke, diet en stroke, tanba ó-nia estilu da vida ne'e, ó la kuidadu, la saudavel, fuma, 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 sira ne'ebé fuma, nia risku dobel atu hetan stroke. Sira ne'ebé alkohol, nia risku dobel atu hetan stroke. Agora sira ne'ebé stress, ita istilah dehan stress ne'e, nia aumenta ita-nia hormonas kortisol, hormonas stress nian, bele aumenta atividade korasaun nian, bele halo ita-nia presaun alta, bele kualkér momentu nia bele halo ita-nia pembuluh darah iha otak ne'e bele nakfera, nia mós risku hotu. Diet la saudavel, han de'it mina, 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 mina de'it, ne'e mós kontribui atu hetan stroke. Depois, bokur, obesity. Tanba ne'e mak ita prevene an hosi fatores ne'ebé mak hamosu, atu hamosu moras stroke ne'e. Depois, ida mós, tenke kontrola ita-nia an liuhusi check up rutin, tensaun, hasai raan, ida-ne'e ne'e importante la halimar. Se karik ita turunan aman hipertenso, inan hipertenso, depois tuin mai nia biasa-biasa de'it, han hemu la kontrola, derrepente tensaun sa'e, derrepente bá ne'ebá nia ho stroke tiha ona. Agora ó sadar mós ikus buat hotu liu tiha ona. Hanoin ida-ne'e importante, hanoin seluk mak ezersísiu. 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 Ezersísiu loron-loron atu nune'e evita buat sira-ne'e hotu bele mosu mai ita. Hanoin ida-ne'e mak importante ba joven sira hotu-hotu. La'ós de'it ba sira ne'ebé moras, maibé ita joven baibain saudavel mós tenke evita an hosi buat sira ne'ebé mak atu fó impaktu ba iha ita-nia vida. Doutór nia esperiénsia, hanesan ohin mensiona, ema na'in-rua ne'e mai ho istória diabetes, obesitas maka'as ka, fuma? Ida fuma maka'as. Oke. Ida fuma maka'as, nia isin lotuk hela. Mai fatores risku la iha, seluk la iha, tama mai. Haree de'it ha'u dehan fuma, nia dehan fuma. Loos ona. Iha suai ne'ebá. Ha'u hetan, ha'u dehan loos ona. Ha'u iha ne'ebá diagnosa kedas, ha'u dehan nia ho stroke hanesan ne'e, hanesan ne'e. Manda mai Guido Valadares, halo CT scan, sai, ida-ne'e duni. Ida fali nia fuma, loos ona. Ó fuma. Ida fali fuma ne'e mak ne'e, ida fali bokur, bokur. Obesitas. Obesitas. Hanoin ida-ne'e. Iha mós fatores sira seluk ne'ebé mak ema dehan ami iha istilah ami-nian neurolojia ema dehan kauza inabituál. Kauza inabituál ne'e bele mak kauza inflamatórias, la inflamatórias, kauza transtornu vasosanguíneos, ida-ne'e barak liu bainhira temi ida-ne'e ne'e inflamatórias ne'e iha pasiente sira ne'ebé mak problema ho prosesu inflamatórius ne'ebé mak afeta ita-nia vazu sanguíneu kakutak nian, nia bele hamosu moras stroke. Hanoin iha kauza sira ne'ebé mak ema dehan kauza inabituál. Iha ida-ne'e buat sira-ne'e hotu mak kontribui atu hamosu moras stroke ida-ne'e. Doutór, iha ita-nia prátika klínika ne'e, fasilidade ne'ebé ke apoiu ita-nia prátika durante iha, por ezemplu, referál Suai to'o mai iha Guido Valadares. ne'ebé ke bele apoiu ita no to'o agora kontinua la'o di'ak no saida mak presiza atu hadi'a no saida mak sei falta? Di'ak, hanoin iha Hospital Referral Suai, iha ne'ebá ha'u tinan rua, la iha meiu ida atu ajuda ha'u ba diagnosa pasiente ho saraf. Buat hotu-hotu ha'u uza ho klinik. Pasiente mai, ha'u ezamina, hanoin katak nia hetan ida-ne'e, nia hetan ida-ne'e, nia hetan ida-ne'e. Ida-ne'e de'it. La iha meiu diagnóstiku ida atu ajuda ha'u, liuliu liga ho ha'u-nia espesialidade. Agora mai iha Guido Valadares, ita-nia Hospital Nasionál, iha meiu diagnóstiku ne'ebé maka bele ajuda netik ha'u ona, maski la tama to'o 100%, la to'o, maibé iha 50% nia bele ajuda ha'u. Ita bele halo CT scan, ita bele halo MRI, estudu MRI, neuroimajen nian, depois ita mós bainhira estudu líkidu sefalorrakídeo, ita bele bainhira ita hasai karik, punsaun lombar ita halo, hodi bele halo estudu ba iha lab, laboratóriu, hodi deteta moras infesaun ruma ne'ebé mak mosu mai iha ita-nia kakutak. Sei falta. Sei falta, la'ós só de'it ida-ne'e, hanesan nasaun, ita sei falta, ita sei presiza maka'as, liuliu mak hanesan ohin epilepsia nian, ita presiza eletroensefalograma, EEG. Seidauk iha. Ita-nia seidauk iha. Ida-ne'e importante la halimar. Ne'e ba pasiente hotu-hotu ho epilepsia, ita atu diagnosa ne'e ho eletroensefalograma. Liuhusi ida-ne'e mak ita foin deteta funsionamentu sel saraf ne'e. Se ida-ne'e la iha, CT scan ita la hetan buat ida, MRI mós la hetan buat ida, ida-ne'e ó-nia kakutak normál hela. Maibé lae, ninia sel saraf ne'e afetadu hela. Entaun ita husi ida-ne'e, ita liuhusi estudu eletroensefalograma, ita bele deteta pasiente sira ho epilepsia, além de deteta, depois mós ita mós halo kontrolu, seguimentus, evolusaun. Se nia hemu to'o ona fulan 5, entaun ita halo fila fali, buat ne'e sei iha ka lae. Depois nia halo to'o, nia hemu tiha ai-moruk to'o tinan ne'e, tinan ida. Buat ne'e la mosu ona, pasiente na'in deside dehan ha'u para tiha ona. Ha'u na'in para. Depois nia lakohi mai ona tanba buat la mosu ona. Depois iha fali. Iha fila fali, akontese fila fali. Tanba ita-nia sel saraf ne'e servisu loroloron, atividade la'o loroloron. Kualkér momentu nia halo hanesan ne'e buat ne'e ataka. Entaun susar. Hanoin ida-ne'e ita enfrenta hela situasaun ida-ne'e, hanoin ba oin neineik-neineik ita sei hadi'a, sei kompleta ho ita-nia kondisaun nasaun nian ne'ebé mak ita iha, seluk mak hanesan estudu seluk mais espesífiku liga ho anin ho tak, ida-ne'e mós ita seidauk iha. Seluk tan fila fali mak ita-nia estudu neuroconduction, ne'ebé mak hodi esplora ita-nia saraf sira tun mai ne'e. Entaun, pasiente sira mai ho ohin hanesan ha'u temi moras neuropátiku, sira dehan ha'u-nia ain sorin ne'e moras la'o la di'ak, foti la bá. Pasiénsia, ita ho klinik de'it, ita trata. Atu komprova ninia nervius motór, funsionamentu motór ho sensitivu iha ne'e la iha. La iha. Se ida-ne'e iha, ita bele komprova, ita haree, ó-nia ain sorin ne'e, nervius ida-ne'e mak afetadu, nervius tibial ou nervius peroneu, ida-ne'e mak afetadu, depois afeta maka'as ninia funsionamentu sel motór ou sensitivu. Ne'e ita la iha. Ita la iha. Hanoin, ita sei enfrenta hela problema ida-ne'e. Depois, ita mós seidauk iha unidade stroke iha ita-nia ospitál. Hanoin ita sei enfrenta hela situasaun sira hanesan ne'e. Maibé ita la'o daudaun ho saida mak ita iha. Além meiu sira, oinsá rekursus umanus, no mós rekursus umanus timoroan, no mós karik ita iha apoiu husi ema espesialista husi estranjeiru ne'ebé ke durante ne'e apoiu ita-boot sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares? Iha rekursus umanu, haree ba liuliu ba iha ami-nia áreas, ami limitadu tebetebes, timoroan iha hamutuk ho ha'u foin na'in-tolu, neurolojista na'in-tolu, ba oin presiza tan, presiza tan. Atu nune'e bele hala'o servisu neurolojia ne'e ho di'ak. Agora daudaun ita hetan apoiu hela hosi sira médikus espesialista balun. Kada tinan sira haruka hosi Kuba, haruka sira neurolojista ida mai hodi apoiu ita. Depois, além de ne'e mós, hetan servisu ne'ebé mak tim apoiu husi doutór sira, espesialista sira seluk, hanesan liga ho kauza stroke ne'ebé mak nia hetan, entaun se moras mak mai kauza fuan nian, stroke kauza fuan nian, entaun ita mós bele servisu hamutuk ho sira espesialista fuan nian, depende ba nia kauza. Maibé ami servisu tim, ami servisu tim, grupu, iha departamentu laran, ami mós servisu ho médiku, kolega médiku jerál sira, ho espesialista hotu-hotu, ami servisu hamutuk. Atu nune'e fó di'ak ba atendimentu ne'ebé di'ak, atu nune'e ita-nia ema bele hetan saúde ne'ebé di'ak, depois ho moras ne'ebé mak ne'e ne'e, nia bele hetan rekuperasaun ne'ebé di'ak. Hanoin ida-ne'e, ba oin sei presiza nafatin rekursu umanu. Tanba liuliu neurolojista, tanba na'in-tolu de'it. Na'in-tolu de'it labele atende ema 1.300.000 tal ne'e, ne'e ita hotu atende katak. Doutór, ikus liu i karik ita haluha atu ko'alia buat ruma, ita bele hato'o hela? Sin, ita ko'alia uitoan kona-ba prevalénsia stroke ne'e ne'e, moras stroke nian, ohin ita temi, stroke ohin ha'u la temi hotu de'it, ha'u la temi hotu de'it, tanba ita ho pergunta sira hanesan ne'e, entaun ha'u presiza aklarasaun iha ne'e para stroke ne'e, ohin definisaun ita la'o tiha ona, ninia be ne'e hotu tiha ona, agora ita haree ba nia prevalénsia mundiál. Prevalénsia mundiál ita haree katak iha mundu ne'e ne'e, kada tinan ne'e ne'e, iha tinan kotuk 2023 ne'e ne'e, kada tinan ne'e ne'e, iha ema mate, ema mate kuaze 70 milhões tal ne'ebé mak mate. Agora entre sira mate ne'e ne'e, hosi 100%, hosi 60 milhões ne'e ne'e, 50 milhões mak, 54 milhões mak hetan moras sira ne'ebé mak hanesan ida moras atakasaun fuan, segundu mak moras atakasaun kakutak. Entaun, tama agora daudaun, iha 2023 ne'e ne'e, tuir Organizasaun Saúde Mundiál ne'e ne'e katak atakasaun kakutak ne'e, nia okupa segundu lugár. Segundu lugár depois de atakasaun fuan. Depois de atakasaun fuan. Iha ita-nia Timor, ida-ne'e, iha estudu ne'ebé mak sira halo iha 2019, 2019 katak iha ne'ebá moras ne'ebé mak halakon ema nia vida maka'as, iha 2019 ne'ebá ne'e, iha ne'e ne'e, momentu ne'ebá moras tuberkuloze pulmonár. Depois tuir fila fali mai, mak stroke. Stroke. Nia okupa nafatin segundu lugár. Agora atakasaun fuan ne'e, nia mai fali iha terseiru lugár. Hanoin, ida-ne'e, loron ba loron aumenta. Ninia insidénsia, ninia prevalénsia ne'e aumenta, númerus ne'e aumenta ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Hanoin ida-ne'e mak aumenta, mak agora daudaun iha ita-nia Guido Valadares, Hospital Nasionál mós moras ne'ebé barak liu, mate, mortalidade ne'ebé aas liu mak ho stroke, ho stroke. Ita la sala iha tinan kotuk kuaze pasiente sira ne'ebé mak baixa ho 400 tal, agora mate ho 120 tal. Entaun kuaze 26% ne'ebé mak lakon vida. Hanoin ida-ne'e importante la halimar, stroke ida-ne'e. Tanba iha stroke ne'e ne'e, iha mundu ida-ne'e, ita ko'alia hela hanesan ne'e, ita ko'alia hanesan ne'e, kada 55 segundos, ema ida hetan sofre moras stroke ne'e, iha ne'ebé parte mundu ne'ebé de'it. Agora iha ne'e la akontese, bele iha Suai, bele iha Maliana, bele iha Oekusi, bele mós iha Indonézia, bele mós iha nasaun ne'ebé akontese. Kada 3 ba 4 minutos, ema ida mate tanba stroke. Agora iha ne'e Timor la mate, bele mate iha Kupang, bele mate fali iha Bali ne'ebá, bele mate iha Inglaterra ne'ebá, hanoin ida-ne'e. Mortalidade stroke ne'e aas la halimar. Nia sai hanesan segunda kauza diskapasidade ba ema adultu sira. Tanba saida? Segunda kauza depois de asidente, moras stroke ne'e. Ema asidente mak biasa hetan diskapasidade, disability. Maibé stroke ne'e mosu, pasiénsia, ó bele hetan diskapasidade. Depois, hanesan segunda kauza mós ba iha moras sira ne'ebé mak deménsia ne'e. Depois ó hetan deménsia Alzheimer, transtorno kognitivus, ida-ne'e primáriu, depois segunda kauza bele hetan ida-ne'e. Tuir fila fali mai mós, ita-nia be, sira, moras stroke ne'e rasik, ita bazeia ba nia mekanizmu ne'ebé mak mosu, nia mekanizmu ne'ebé mak hamosu fahe ba rua. Ohin ha'u temi stroke iskémiku ho stroke hemorrájiku. Stroke iskémiku mak saida, bainhira ita iha pembuluh darah kakutak ne'e ne'e, nia halo penyumbatan, tersumbat. Tersumbat, produtu husi saida, kauza husi saida, husi aterotrombótiku, akumulasaun grasa, grasa sira-ne'e, lípidu sira-ne'e hotu forma plakas ida iha ne'ebá, momentu ne'ebá nia halo trombo iha ne'ebá, nia taka tiha. Nia taka tiha. Hanesan tuir fila fali mak hemorrájiku, ne'ebé mak hanesan ohin temi, ema ne'ebé ho tensaun aas, bele fasil loos, tensaun aas, aas maka'as, entaun korasaun maka'as, presaun maka'as iha kakutak, ita-nia artérias ne'ebé ki'ikoan, nia labele amortigua, nia labele halo penahan ba presaun ne'e, entaun iha kualkér momentu nia bele nakfera, nia bele nakfera. Entaun, doutór, deskulpa, tanba kestaun tempu, ikus liu ita bele, tanba ohin situasaun ne'ebé ke mosu, hanesan ita temi, oinsá maka ita bele halo prevensaun, ita-nia mensajen ba ita-nia públiku atu situasaun ida-ne'e labele aumenta, númeru labele aumenta, mas pelumenus ita bele redús liuliu iha ita-nia rai-laran. Di'ak, mensajen ba ita povu tomak, mensajen preventivu, mensajen preventivu, hanesan hato'o ba ita hotu, la'ós ba de'it ita-boot sira, inklui mós ha'u, atu nune'e prevene ita-nia an, atu labele hetan moras sira hanesan ne'e. Agora mensajen halo ezersísiu, halo, promove dieta ne'ebé saudavel, han hahán sira ne'ebé mak labele hamosu raan-midar, hamosu ita-nia kolesterol aas, trigliserídeos aas, depois halo ezersísiu loroloron, mínimu semana ida, hanesan ohin temi, i 180 horas mínimu, ita bele halo ezersísiu, toba ho oras ne'ebé regulár, tuir Organizasaun Saúde Mundiál, tuir relójiu biolójiku estabelese ona mai ita katak hosi 6 até 8 horas, depois prevene fatores risku sira ne'ebé mak ohin hanesan hatemi, hamenus fuma, hamenus hemu tua, prevene hosi situasaun ne'ebé mak provoka stress, atu nune'e labele hamosu buat sira hanesan ne'e. Maneira seluk, mellór tratamentu mak halo prevensaun duké kurar. Bainhira ita kura, iha opsaun rua ona, di'ak ou la di'ak. Entaun di'ak liu halo preventivu. Atu nune'e labele hetan kedas. Hanoin ida-ne'e de'it, hanesan temi katak kuidadu ita hotu nia saúde, kuidadu ita-nia kakutak, tanba ita-nia kakutak mak sei kuidadu ita-nia moris. Hanoin ida-ne'e mak atu hato'o hela. Agradese ba tempu tomak ne'ebé mak fó mai ha'u hodi halo entrevista iha oras ida-ne'e laran. Di'ak, obrigada. Boa tarde ba ita hotu. Di'ak. Obrigada barak, médiku espesialista neurolojia iha Hospital Nasionál Guido Valadares, doutór Elísio Agostinho de Araújo Soares. Obrigada barak i bom trabalho ba ita. Di'ak, obrigada. Maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak i adeus. Di'ak.